Oye, muy bonito. Oigan, vamos a ver el detrás de cámaras de ella. O sea, la doble. O sea, es la sonaja. Vamos a ver la sonaja. Ah, qué caray. Ay, No. Manolo, a que Chemita, ¿te gustaron las? Sí, dice el grito lo mismo, es en el casi 1,90 de estatura el cuate. Bueno, iremos al corte. No de pelo, ¿eh? De comerciales y viene